malam dan selamat berjumpa. Kami atas nama Lenong Betawi Sinar Modern yang dibawa pimpinan langsung oleh Bapak Iwan, putra almarhum Bapak Nawi, yang beralamat Sudimara Pinang, Kelurahan Sudimara Pinang, Jalan Bakti, belakang Pasar Bengkok. Pada malam hari ini, Lenong Betawi Sinar Modern menghibur warga Sudimara Pinang atau Pinang Ria. Tak lupa juga salam hormat kami dari atas panggung untuk aparat setempat, yaitu Bapak Haji Wandra beserta jajarannya dan beserta aparat kelurahan dan kecamatan dan Bapak Kepolisian, yang mana pada malam hari ini mengizinkan kami pesta untuk menghibur warga Pinang Ria berupa hiburan Betawi Lenong Sinar Modern. Lenong Sinar Modern pada malam ini berkesanggupan akan membawa sebuah cerita yang berjudul, yaitu cerita ini seram, tragis, sedih, dan berbahagia keluarga. Apabila cerita ini ada persamaan nama dari warga setempat, kami atas nama pimpinan mohon dibuka pintu maaf yang sebesar-besarnya. Para penonton yang budiman, marilah saksikanlah Lenong Betawi Sinar Modern akan membawa sebuah cerita yang berjudul, yaitu Tertembaknya Lurah Hamdani atau Padepokan Monyet Hitam dan Monyet Putih. Cerita ini hasil karya sutradara cerita, yaitu Bang Iwan Lenong, dimainkan oleh kru dari Lenong Betawi Sinar Modern, akan membawa semua cerita itu Tertembaknya Lurah Hamdani atau Padepokan Monyet Hitam dan Monyet Putih. Marilah kita saksikan bersama-sama bagaimana akhir cerita ini. Bye. Bye. Siapa tahu setan. Kenapa lu? Jalan jago itu tabrak. Lalu siapa namanya? Gua. Siapa? Rumah lu. Kapan? Udah barusan. Di kapan rumah gua lu? Dan lu kan punya rumah. Gua ada di kolong langit. Bukan di rumah. Sembarangan ya. Datang rumah tangga gua jangan enggak pukul. Enggak salah gua ikut lagi. Gua jadi apa lu? Gal. Nah, lu tahu itu. Kamping lu, cacing lu. Terus. Gal. Ada 8 tahun. Gua itu. Gua masih untung. Masih hidup. Nah, Kalau nggak ada gua, baru gimana? lu celaka. Iya bener kok. Hah? Biar kecil-kecil lu gua anggap kawan gua. Nah, Emang lu yang gua anggap dari dulu lu merampok dan membegal perbuatan kita, bener? Acing. Lu ngomong-ngomong yang lancar, lu setan. Gal. Hei, Nih, apa? Bukan ke rumah lu. iya, lu Bang, duduk. Lu ceritain apa adanya. Lu maklumin datang ke rumah tangga gua. Emang gua dari rumah kagak punya rumah. Tempat gua memang kecil, tapi mengasihkan. Loh. Nih, berarti lu senang nih. Gua bukan senang lagi, bukan dunia, bukan harta yang gua harapin. Apa setan di luar? Akhir umur gua bukan kena uang. Datang ke rumah tangga gua sampai akhir umur gua bisa didatengin orang tahu. Nih, gua ke rumah lu. Setiap gua keluar rumah, udah pasti Sekarang begini, lu datang ke rumah tangga gua pertanyaan itu, Nah, ya kan? Gua kagak bisa mutusin. nggak maksud lu? Ketika bukan satu, bukan dua, ada kawan lagi. Oh punya kawan? Lah iya, Lah, ini mau ke rumah kawannya. lah iya kita ke rumah kawan. Waktu. Jangan waktu lama, kita berangkat hari ini juga. Jadi berangkat. Ayo. Waduh, main di Kampinang, penontonnya banyak pun. Baik, nih Madopar yang disebut, nih orang. Madopar terkenal bukan kebaikan, tapi terkenal karena kejahatan. Baik, sebelum Madopar tunggu siapa datang, lemaskan badan, goyangkan kaki, silakan. Yeah. 2 malam belum tidur, Bang. Baik, cukup kiranya peringatan Gopar, tunggu siapa datang. Wah, kita keluar dia masuk, setan tuh. Manusia orang kau ini didatangi tamu pakai merah. Hei, Gua mana? Kawan lu. Kawan yang mana? Gua setan Bekasi. Orang Bekasi siapa? Burham. Burham tukang becak. Acing lu. Oh, Bukan, kawan lu. orang Bekasi masuk, Bang masuk. Ya, masuk terus. Kabus-kabus. Udah pas kan. Bang Aryo. Haji. Burhan, duduk. Duduk. Minum loh. Main di rumah Baba Nawi. Buset. Ada tukang panjak semua di sini, jangan bikin malu. Ada di samping daper. Duduk, duduk. Menang lo. Menang. Bukan antara lu. Hei, yang namanya jago di mana pegang golok, mau pegang pedok. Ya, ngapain tadi? Cepat lu nih. Ini temen lo? Buset, jago begitu. Bukan jago begini, ngomong apa tadi barusan? Ngomong lu. Ya bukan jago banget. Ya Taman Lawang aja nongkrong. Tuh jago tuh. Lu gak boleh begitu, dulu aja dipuja-puja. Emang yang punya-punya yang menurika kan? Lu juga. Coba kalau ada yang buka, gua mau buka. Duduk. Ya duduk lu dewa. Burhan antara mukul. Duduk. Loh. Nah, si tolol masih goblok tuh ngomong tuh. Biarin, si tolol masih goblok, biarin. Nggak perlu yang masih lu, rumah tangga gua. Gua ngatur di sini, tahu nggak? Apa? Lu berdua gua tunggu kemana lu? Gua no disamper sama dia si Burhan. Burhan. Rumah tangga gua. Terus? Dia mau ngomong begini-begini, gua langsung cerita. Enggak panjang-panjang, temen banyak. Gua kata bukan kita doang, bukan berdua, bukan bertiga. Nah, lu tahu. Ada teman. Kita datang ke rumah tangganya. Sekarang waktu tuh. Emang kedatangan lu sehari dua hari gua tunggu. Oh, lu nunggu gua lu. Kebeneran gua nyampe. Nah. Terus kabar apa nih baiknya? Rumah tangga gua lu tahu sendiri kan? Nah, betul. Hah? Terus? Kopi udah kagak ada, beras habis. Lah, rokok pengen bagus. Lu bukan gua doang berarti. Nah, lu juga bohong. Lu kan gua percayain. Kalau di sini ketahuan emang jalan rata dibikin jalan rata. Lah iya, dari putusan lo namanya kawan yang lebih tua. Datang ke rumah yang tua, apaan sih lu bawa? Jangan pukulan lu kasih gua. Datang di rumah sebut jago, juara. Tidak bukan ustad, bukan kiai, datang assalamualaikum. Ya betul. Apa? Nih, pukulan yang kita nyampe, awas apa tidak mata lu. Kenyataannya lu masih. Yang namanya walaupun kita seorang jago, yang namanya kita bertamu ke rumah orang, tetap kita pakai assalamualaikum. Ini bekerjanya mengerampok, membegal perbuatan. Kalau kita mau belajar nyanyi, belajar ngubudi, ini mah. Kalau kita ngajar sholat, sembahyang itu makin assalamualaikum. Lu goblok amat. Hari ini emang tolol ketua gak? Ini hari lumayan nih, bener-bener bikin habis nih. Muter-muter di kampung lu kali. Gua ngancem tadi lu datang. Buset, tadi lu ngancem. Gua terus terang aja, gua mau nggak pakai ngumpet-ngumpet. Enggak bohong. Rahasia tadi lu udah datang halang pintu. Gua palang pintu ada urusan. Ada urusan apa? Itu urusan negara gua. Negara nggak kasih kabar dong, kontek-kontekan zaman sekarang. Lu. Ini. Ayo. Sekarang begini. Terus. Lu tunggu di simpang 3. Nah, ada brand tadi. Hah? Lu tunggu sampai gua datang. Pekerjaan ada sama gua. Ada. Ada. Ayo dah. Tinggalin rumah tangga gua sekarang juga. Ayo, gua berangkat ini juga. Berangkat. Ayo. Baik. Saya akan tungguin teman-teman saya di simpang 3. Saya akan bagi pekerjaan. Perotan. Ke jalur gajah ya mampus. Baru keluar. Gimana perapatan? Tunggu kawan. Pegangin tangan. Kenapa apa gue? Ribet. Ini gua. Orang gua dibanting. Buset. Kenapa dimatiin? Lu mau emang gua hilang. Gua jangan. Dia kayak gitu kesayangan gua. Bang Jago, aye numpang lewat sebentar. Permisi ya, buat saya Ibu Hajat, tolong bawakan air panas ke atas panggung. Bang Jago, numpang lewat. Saya mau nyari air panas, tolong cariin ya. Ah, saya mau ngopi. Aku aja sekalian, Bang. Aku sekalian, aku. Halo. Ini gua apa lu yang pimpinan? Si Iwan gua, kata gua juga gua jadi pimpinan. Loh. Pimpin, sengaja pimpinan gua pengen lu yang rada tolol. Udah tolol goblok. Ya. Sama-sama toh. Lah si pedok banyak lagunya. Don, si pedok lu bilangin tuh. Gua punya anak gua cuman lu doang kalau. Udah gigi lomo kebanyakan ngisep tete lu. Masih bagus punya anak gua. Kagak nyusahin. Apa lu, Pel? Lagunya sepedok. Pop hidup. Ada orang tua kita nih Bapak Salino. Nyampe dari Kampung Jeruk. Bapak Sali bang yang ada. Iya. Bapak Sali. Mana Bapak Sali? Halo Bapak Sali. Bapak Sali yang rumahnya di pinggir kali. Kalau malam dagangnya tali. Buat ngiketin ikan sashimi. Mami. Siapa? Bukannya kalau datang sehat. Alhamdulillah. Buat berobat tuh pedok. Gal gal. Iya. Gal gal. Aduh si pedok. Pedok. Gal, woi. Gua, woi, refleksi lego setan. Sini lu. Kan gua pimpinan lu. Habis gua kata lu. Lah gua pimpinan disiksa. Ini gua mau habisin. Woi anak-anakan, baris itu. Anak-anak. Lah iya maksud gua begitu. Begitu. Baris. Udah. Bagaimana? Sekarang begini. Lo tahu sendiri. Iya. Dari situ kalau mau baris namanya komandan di situ duduknya. Mari. Sono. Baris mana sih sebetulnya? Pimpinan PA. Tahuan gua PA diajak main lenong. Mana gua keder ke sono ke Pondok Kacang doh. Gua jalan Cipondoh banjir kagak bisa lewat. Jablay sih. Udah, lu jangan lama-lama. Lu baris membaris di situ. Lu tahu sendiri. Dan mengapa lu takut? Main lenong dibayar sama Bang Iwan. Bener dibayar, dipanjerin. Buset 12.000 tolol. Deh baris. Rencang kanan, gerak. Jadah amat. Yang bener. Mana nih? Karena kita mau jalan ke kota. Ayo. Rencang kanan. Gerak. Rencang kanan, kanan nih, kanan mana kanan. Rencang kanan, gerak. Lah yang jauhan dikit. Siap, gerak. Yuki, tunjuk sedikit. Nah, itu kan kalau begitu gua demen. Lokit, belok sedikit. Nah, salah gua bacok satu-satu. Lokdung, colok hidung. Rokit, kurek sedikit. Bagus kan? Motkit, lamot sedikit. Lamot, letak apa sih? Lah upil kalau manis mah lu taruhin gula. Udah, lu aturan dari mana? Ya udah. Lo jangan lama-lama di rumah tangga gua. Lo tahu sendiri, yang namanya si Ramdhani sekarang udah jadi lurah. Jadi lurah. Terus dia udah diaku kepada masyarakat. Sekarang kita datengin ke rumah si Ramdhani. Kayaknya lu mah takut sama lu. Lu jangan lama-lama. Biasanya dia sebulan sekali ngirimin uang kepada kita. Sekarang udah 1 tahun belum pernah ngirimin lagi. Gue pimpinan ngapa diluluin? Kita jangan lama-lama. Kita berangkat ke rumah si Ramdhani. Mau kamu gak mau dia suruh ngegabung sama kita. Tarik kalau kagak mau. Dia sekarang hidupnya udah kaya, udah diaku kepada masyarakat. Lo tak sendiri. Dulu dia bekas pimpinan kita. Lo jangan lama-lama. Ayo kita berangkat ke rumah si Ramdhani. Sekarang. Thank Iya. Risan boleh dikata disebut sebagaimana dikatakan bahwa Raisan mempunyai daripada padepokan monyet putih. Mengingat ada suatu masalah ini waktu nggak lama-lama uji pendapat selagu-lagunya. Ayo. Aduh, itu pendapat daripada saya. Baik, barangkali ada datang, saya tunggu di dalam. Wah, kayaknya udah nyampe nih ke rumah abang saya. Yang lain belum pada datang. Belum pada datang, Bang. Duduk, Bang. Udah nggak usah, Bang Uji cuma satu. Lu datang ke rumah tangga gua ada urusan apaan? Begini, Bang, saya datang ke rumah Abang, ke rumah mau nanyain Ramdhani, Bang. Oh, jadi lu pengen nanyain masalah Ramdhani? Iya, Bang. Memang selama ini gua udah pernah dengar. Betul. Bahwa Ramdhani sekarang udah jadi seorang lurah. Oh, sekarang dia jadi lurah, dipercaya sama masyarakat. Betul. Lantas bagaimana? Sekarang begini bang, saya datang ke rumah abang mau pertanyakan masalah kotak wasiat itu bang. Iya. Memang sepeninggalnya dia, itu kotak wasiat adanya sama dia. Sama Bang Ramdhani. Iya. Gue juga udah curiga. Betul. Udah lama. Ini kotak wasiat kenapa adanya sama dia? Nah makanya saya datang ke rumah abang mau pertanyakan kotak wasiat itu bang. Emang kalau gue pikir-pikir licik juga tuh Ramdhani. Bener-bener emang licik. Boleh jadi dia diakuin sama masyarakat, dipilih sama masyarakat jadi lurah. Betul bang. Karena memang orangnya licik. Nah kita ini sebagai anak buahnya ditinggal. Oh jadinya begitu bang. Terus selanjutnya bagaimana bang? Ayo mau nggak mau kita ke rumahnya cari Ramdhani. Mau ke rumah lama rumahnya. Iya. Ini hari jangan lama bang. Iya. Ayo ini hari kita berangkat. Jalan dulu antar Yusuf. Iya. Lalu tahu gue. Ini makasih lah. Kue basah ini ya? Enak. Enak ini. Udah caplok. Satu lagi. Oh iya manis ini bener nih. Lagi. Baik amat lo. Bekas kuncilatin tadi. Oke, setan lo. Pantesan bawa anuan. Buset, gua apa? Apa kecelilitan gua? Bang, orang mana nabuk kromong mana ini kan ada bacaannya nih. Do misul. Nah, do misul. Do misul. Nah, mari sodomi. Ya. Nyanyi. Ada orangnya ini. Heh. Biarin, gue pengen tahu. Kalau gue diem pada ngomong apa kagak. Setan, lu ada cabenya nih. Lu cabenya jangan di ujung, setan. Biasanya kalau makan mah ngerokok deh. Woi, habis makan mah ngerokok. Ini lu kue apaan ini? Ini enak nih, rokok dah, habis makan mah ngerokok. Buset, cabe pedes nih, setan. Cabe lu pedes ini. Habis makan mah ngerokok di mana-mana kan. Kalau makan sate pedes pantas, setan. Nah, ini ngerokok dulu dah. Ngerokok ya? Enak rokoknya itu. Bebas. Jar. Kira-kira kalau ngebacok orang berapa tahun, Jar? 6 tahun? Lu punya golok emang? Enggak. Enggak punya gimana bacoknya? Ya, bontit. Enak, rokok kok rasa banget? Enak. Apa sih basem-basem orang kata enak. Yo, enak kan? Pasti nih. Centong nasi. Apa itu asapnya udah kayak mercon? Mati kata gue. Ah, panjang setan. Lo kata mulut gua comberan, lo taruh perasaan. Ini bukan monyet. Hei. Biarin gua kagak ngomong, biarin biar pada ngomong. Ayo. Emang enak orang ditonton. Saya bapak gue bego. Makan ketimun, duduknya di kayu beton. Emang gue cakep? Gue tambahin goceng. Ompong gue kebanyakan netes, setan. Kamu mau apa kamu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, penonton. Lu saya pengen jawab cuma 5 orang. Ah, 6. Ini Islam bukan? Islam. Kata bapak saya yang kagak bisa ngejawab salam. Bapak gua setan, bapak gua udah mati. Ini panjang siapa sih ini? Ilo kan bapak gua SMS sama lu, setan. Bapak gua udah mati. Bapak gua mati. Dia WA, ya. Halo guys. Halo guys. Gua kalau ngeliat begini gua ditawain karena gila ya. Gua gila nyari duit setan. Ngebelain bini biar bisa pada berak besok pagi. Ah. Bini gua mati sebenarnya mah. Lu jangan begitu loh. Bini gua mati gara-gara nyuci di kali. Emang udah mati setan. Itu udah jandaku. Wah, ini mau buka kartu, Jay. Buka kartu gua. Gua kan tukang ngentit setan. Gua udah mati. Bini gua udah mati lagi nyuci di kali. Lu jualan oke. Oke kapan? Yang di Bego itu bini gua bego. Ini panjang sama sih. Gua bilangin Iwan lo. Bini gua mati nyuci di kali. Dia salah ngegilas bang. Kata dia mah anduk kali, begitu udah ya namanya nyuci di kali. Dia mah begitu gusrek. Nggak taunya mah mukanya anduk yang digusrek. Siapa? Ya bini gua lagi aja. Gua kerja di sini sebagai apa? Sebagai dombot. Kunyuk. Lo tadi lo ngecaplok lo setan. Lah manggil siapa itu kunyuk? Ini manya monyet. Mana manya monyet? Kok manya monyet? Berarti lu ke gua dong. Saudara nyongcong. Halo guys. Kepala gua dijegluk. Hei, biar begini gua empol lu. Jangan sembarangan lu ngatain lu. Lah emang gua sembarangan mau nyebrang. Lah itu tadi ngatain gua manya monyet. Apa monyet bukan? Lah bukan. Mas saya dombot tiga kali marah. Emak lu dombot, lu mah bangga amat lu sama punya emak dombot. Ya lagian empol marah-marah aja. Ya lu, gua lagi puyeng-puyeng begini pala gua. Ini lu dandanan apa sih? Lah emang gua dandanan apa gua? Nih, kan abang kan sebagai lurah. Iya lurah. Kok bulu? Apa sih? Burut dong gua. Burut. Lah, kok emang ada perempuan burut? Lah nonton. Ada juga lu yang burutan. Bulur. Bulurah. Bulur. Bulurah? Iya, saya sebagai adik ipar jadi adik ipar lur. Burut jadinya adik iparnya. Kondor. Ya. Gua sedih amat. Cantik gue kira tolong. Ya gua sama mulu setan. Lu jangan kongko setan lu tadi ngomong bae lu. Udah, Madi sini deh. Iya ini. Oh, itu. Ini adikku sayang yang ganteng. Masa nenek empok. Nah, jangan, masa emponya masih diembat juga. Lah, kalau tete gua lu isek atau gua mati daripada biru. Sebelah nggak apa-apa, Bo. Jangan jauh dong, enak lah kadar ruasa. Udah ini ya? Iya, udah expired. Tete expired. Expired. Ini lu. Jemput gua rontok. Lu jangan nyelokcong lu sama gua lu ya. Ntar kalau laki gua tahu lu. Lah. Nih laki gua boleh jago di luar. Terus jago di mana lagi kalau bukan? Empok musiknya sering goyang. Goyangnya. Dan namanya empok nih yang saya perhatiin kurang perek. Lah kurang perek? Kurang perek gimana? Kurang dongdot ini. Lah kurang dongdot gimana? Ini nama bulu rama jangan perek-perek. Udah begini juga udah celakep. Emang gua bisa goyang? Lah bisa. Emang ini Bapak Lurah kemana? Dia lagi bertugas ke para bawa pusing. Gue pengen karaoke sama lu yuk. Yuk. Lu terjoget ya temenin gue ya. Emang gua bisa nyanyi? Bisa dong kayak gini juga. Iya loh, kan emak saya kan sinden. Ya sinden jaipongan. Itu odong-odong. Yuk. Ayo. Ayo Den. Joget temenin gua. Kita hibur tuan rumah. Kembali. Tersiksa karena hati putus asa, menawar tak guna. Panggilan pasar jalan sendiri, panggilan pasar Kagak sakit deh. Kagak sakit ya? Hah? Balantang enjon. Tuh kan kata juga apa tuh, ada abang lu pulang kan? Bang. Mata lu. Bang katanya nih, kata Denny katanya udah nyanyi aja. Coba itu nyanyi. Kata Denny katanya mumpung abang nggak ada, katanya nyanyi yuk, katanya gitu. Iya, katanya soal abang mah kecil. Terus saya ngadepin kata dia. Coba yuk, nih mumpung ada laki gua nih. Katanya lu berani. Ya, laki Bang Lurah cil. Tuh. Aduh, aduh. Aduh, agak sakit. Sini. Mamang. Tuh. Gua manggil lu Mamang sebenarnya. Ini kan, ini nih golok nih. Kalau main lenong itu tontonan sebagai tontonan. Jadi pakai giga. Tapi itu kan bini gua. Itu kan bos saya. Walaupun boleh bini gua. Ya tapi nggak kayak gitu juga. Jangan begitu dong. Aduh, gua bapak, malah saya diketuk sama golok. Denny, aduh, Denny berani amat kok sama gua. Gua pulang. Pulang, pulang. Ojek tiga. Banyak amat ojek tiga. Ojek bang. Ojek tiga. Aduh. Udah lu jangan ikut es campur. Diam. Es campur. Apa? Nah, pala ibu digetok sama dia nih. Digetok pala ibu. Lu saudara kudung. Alah lemes mulutnya. Aduh, aduh. Ya, iya main ketok aja kalau gua. Ipar. Lu sama gua kan lu ipar. Iya. Gua walaupun bego, walaupun pinter, nggak pantas. Namanya. Duh, ngomong apa sih? Bener ngomong. Kagak sakit. Lu kan adek. Iya. Adeknya dia no. Gua adeknya adeknya. Oh, empok. Gua siapa? Oh, jadi empok. Kalau nabok tuh begitu doang, tuh bego. Begitu, lu begitu. Tuh. Coba. Contohnya kagak baik, Bang. Bang, ada ipar abang. Jadi nggak boleh ya, ini kan lenong sama Mang ya. Tontonan itu adalah tuntunan. Nabok mah begitu doang, begini nih, begini. Giganya doang. Lu mah begini. Aduh, Bang, ini berani apa tabok apa, Bang? Masya Allah, siapa? Ini benar-benar ini, Bang. Denny, PA. Denny. Lu ngancem gua lo. Denny, sini lo. Denny, lu ngancem gua. Gara-gara gua gak Bekasi, gua gak pergi. Dengerin. Dengerin saudaraku. Ini nih, dengerin nih. Ini Lenong siapa namanya nih? Lenong et apa? SIC. Udah, keluarga harmoni. Ya, PA. Lu nyuting-nyuting aja lu. Gua lagi ngeja setan. Nih, Mang, ini kan Lenong nih, SIC nananar. Buset, terus panjangannya? Serem. Buset. Ini mau duderen. Apa sih ini? Lu bisa baca kagak? Ini nih Lenong nih. Mohon perhatian. Lu? Apalagi nih? Numpang lewat. Iya, silakan. Telah hilang 3 kardus berisikan air mineral. Banyak amat. Tolong dibawakan ke panggung bila menemukan. Terima kasih. Udah. Ini. Tong. Red. Wasuha. Randy. Gua tahu anaknya nih. Tenang aja, ini juga bapak lu. Lah gua tenang aja lu mah. Apa? Lah lebay ini mah buntit lah. Waduh. Wah. Ya. Udah, gak usah ngadain dia. Namanya orang separok. Malah gua, Be. Ayo. Lurah juga ya elah lurah. Denny, sini Tom. Denny, sini. Ya kakak. Kakak jangan icik ya. Kakak nggak boleh icik. Kakak kan lurah. Ya gue banting. Iya. Lu mau kemana itu? Lu mau kemana ini? Lu, buset. Denny, Randy, sini. Gua mau ngomong. Lu juga bagi bini gua. Lu Tom, lu adek gua. Yang mana dulu gua seorang gerombolan yang disebut macan putih, gua punya gerombolan. Ah? Iya betul bang. Gua punya usaha tambak ikan di daerah Bekasi. Ini waktu jangan lama di rumah gua, lu berangkat lu tengok tambak udang. Baik kalau begitu bang. Emang tambak udah beberapa minggu nggak dilihat. Ini saya mau ngajak si Denny nggak? Perlu nggak? Kalau saya sendirian ntar yang Udin. Kalau saya sendirian yang ngebersihin empangnya kagak ada. Gimana bu? Abang musinya kosip. Konsekuen. Iya begitu. Ya udah sekarang begini bang. Lu ajak dah. Biar dia saya ajak ya. Buat ngelongok tambak Pak Abang yang ada di Bekasi. Iya. Ya udah kalau tapi hati-hati ya. Ya, emang ya. Hati-hati. Ben, lu temenin adek gua. Ya, hati-hati. Pusat. Ya, SPA. Apa? Cium tangan, jangan cengkul gua, PA. Yang bahan gua kasih. Ada kan? Apa sih? Apaan? Ya. Kurang ajar bener tuh anak. Ya bang. Bu, ini begini. Lo masuk ke dalam. Ini begini perasaan gue nih gak enak. Yang mana dulu seorang gerombolan yang disebut macan putih, monyet hitam dan monyet putih, tau kan? Iya. Ini waktu jangan sampai kalau gue seorang gerombolan, siapapun yang nanya gue, siapapun orangnya, saudara lu atau siapapun, jangan lu kasih tahu. Oh gitu bang? Hah? Paham lu? Paham bang. Lu hidup mewah, hidup enak, punya duit dari mana? Iya dari abang. Paham? Paham. Masuk. Iya bang, saya masuk dah. Ini saya sedang bingung yang mana saya dulu orang gerombolan yang sebenarnya hitam, saya punya perbuatan. Yang mana saya punya anak buah. Pikiran saya pasti datang saya yang punya ucapan janji pada mereka. Ini yang membuat pikiran saya. Jangan ditiru, Adegan ini dilakukan oleh pemain-pemain profesional. Mohon buat para penonton jangan ditiru. Dilakukan oleh pemain-pemain profesional. Terima kasih. Wani marang aku. Awas. Adegan ini hanya dilakukan oleh orang-orang profesional. Awas, jangan ditiru di rumah. Iya. Iya. Golok bukan sembarang golok. Buat Bang Ali Channel. Iya, buat Bang Ali Bewok. Selamat menyaksikan. Iya. Adegan ini diabadikan oleh YouTuber Ali Bewok Channel. Bantu like, subscribe, and comment. Iya. Oi Satria, wani marang aku. Iya. Ojo sambatkan Satria. Iya. Awas pada katon merah. Iya. Ya udah, sekarang kita urus dulu mayat abang kita. Ayo. Ya, kita urus gimana lagi, Bang? Ini kita mesti lapor sama PRT. PRT. Ya, masuk. Mana berat banget. Ya udah ceplosin aja dah. Udah kebangkit curut. Boduna, sini Po. Pak. Udah agak kebagian ini dia. Po, maafin saya. Lu kemana? Saya datang terlambat. Saya juga nggak tahu ini kejadiannya seperti ini. Siapa biasanya yang datang ke rumah abang saya? Orangnya berempat, Den. Berempat? Iya. Den, lu sedih, sedih. Gua kata lu sedih, Den. Empo dia habis digebukin, abang lu juga habis. Percuma. Sama monyet, sama monyet. Loh, dulu. Gua lagi sedih, laki gua barusan mati. Percuma kita keluarin air mata walaupun 2 ember juga tetap nyawa Bang Ramdhani nggak bakalan kembali. Iya. Yang penting Po kasih tahu ciri-ciri orangnya seperti apa biasa cari. Monyong, mulutnya monyong. Mulut monyong. Monyong, monyong enggak, orangnya 4. Yang satu samparan apa ini? Udah. Po, sekali lagi saya tanya sama Po, ciri-ciri orangnya gimana? Yang satu kurus, kering. Pakai tanda apa? Gimana gitu? Yang satu pakai ranting tengkorak, pokoknya jelek-jelek. Ya udah. Si Lancu. Dene, gua juga sebenarnya orang yang nggak tahu yang mana. Jadi kalau menurut keterangan dari empo gua, sedikitnya gua udah paham. Sekarang lo jagain empo ipar gua di dalam, jagain empo lo. Lu mau kemana, Ren? Saya mau cari ini orang adanya di mana, Po. Iya, ayo. Nyawa di bayar nyawa, Po. Ayo, ayo. Masuk. Itu Po lu, Denny. Iya. Iya, emang pengen. Baik, ini hari cukup rasanya saya rawat udah mayat abang saya. Nyawa dibayar nyawa ini hari. Di mana bakalan saya cari? Tolong dibawakan air ke atas panggung karena personil merasa aus. Terima kasih. Hei anak-anak, sekarang yang namanya si Ramdhani kita udah bunuh mati. Lo tahu sendiri. Oh jadi kita ke warung kopi. Bener juga ya. Ayo nggak usah lama-lama, kita berangkat. Halo kucing. Banyak orang ya. Saya mah bukan cabe-cabean. Cablay. Bu, Bapak pada sehat? Iya syukur alhamdulillah kalau sehat mah. Kalau nggak sehat mah nggak nonton lenong. Hah? Hujan dari mana? Bang, bang. Di sini mah gerimis ge air. Bang, bang. Bang. Di kampung saya mah banyak. Iya. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal sama saya. Ah, ces. Lah ini sombong banget lu yang nggak pakai pura-pura nggak kenal. Gue lu kemarin yang merkosa gue di kandang belakang truk. Emang abang siapa? Apa bang? Emang abang siapa? Nama saya? Iya abang. Emang abang belum kenal? Saya buset kenal. Iya. Abang siapa namanya? Nama saya ada dua. Nama abang? Iya, mau yang bagus apa mau yang jelek? Kalau buat penonton masih yang pasti bagus, bagus. Kalau yang bagus mah nama saya, lu nyautin bayong. Bagus. Tuh yang kenal Karyo. Emang Karyo namanya? Iya. Karyo. Yang bagus? Yang bagus. Yang jelek? Yang jelek mah lu. Oh, jadi yang jelek saya. Iya. Yang bagus? Saya. Yang bagus Karyo. Iya. Yang jelek? Lu. Yang jelek? Lu. Yang bagus? Saya. Lu mah bisa banget kalau ngolok-ngolokin orang. Saya mah asal waya gini kayak emang keluarnya agak malam-malam dikit. Emang ini? Dandan mah dari sore saya pak. Dandan? Bener bu, dandan mana di belakang kandang ayam. Sebarang ngalamin artis dandan di belakang kandang ayam. Oh, kok naro lenong kagak ngurus banget, nyampur sama kandang ayam. Yang ngurus sama temennya bebek, memeri. Pantat saya gatal-gatal dikit. Banyak banget nyamuk dandan di dekat kandang ayam. Nyamuk sini mau gede-gede banget pada bawa celurit. Kadang-kadang saya mah suka bingung. Bingung apa sih? Rumah tangga bang selama-lamanya sama laki saya. Jadi abang punya laki? Lu ngeliat lah. Lah dandanan gua merah kayak gini dipanggil abang. Gua manggil apa? Encek. Biluk encek. Orang gila dah keluar tuh. Ngapa? Datang-datang keluar lagi pelangak-pelongo udah kayak ayam mau nelor. Lah ngapa lagi manggut aja? Het makai tertawa malah giginya habis. Amit-amit coba ngorok. Punya laki selama-lamanya lu nyakitin hati gua lu. Itu bini, Pak. Laki budek. Lu mah kagak ngeliat kali ya. Ngapa? Hebat. Pakai tonjok tunjuk setawa. Jangan pakai tawa, gigi lu pikirin. Lagi tonjok tunjuk bae, nafsu lu ngeliat gue ya. Kalau nafsu menyok perkosa gue di kandang ayam. Set dia bercanda. Bercanda mata lu, gue kagak ngerti ngomongnya. Set bercanda. Orang mau datang-datang ngomong, jangan pakai kayak Doraemon kalau ngomong. Dia bercanda. Itu bahasa apa sih bang? Amit-amit. Punya laki nih gue ganti casing lama-lama lu begitu lu. Ah, buset. Apa emangnya? Berisik masuk udah kayak soang mau nelor. Nafsu A ngeliat susu neng ya A. Susu neng bengker sebelah A nih. Woi lah sekarang aja lu pakai beludah di depan gua, mentang-mentang di sini banyak wanita cantik hingga istri sendiri kau lupakan. Lah ngapa emangnya? Lu ngapa sih begini? Mau netek katanya. Udah tawa lagi bae giginya ntar copot. Ya ngomong lebih cepet-cepet lebih PA mah anta. Udah jangan ngomong gitu, Sim. Nih Bang Gojali, terima kasih. Terima kasih nanggapin duit tadi. Udah anget lagi. Kalau gua gak kepleset gara-gara lu, gua injek dulu. Ah. Gua kepleset. Kalau gua kepleset jatuh kemarin. Ngomong apa sih lu dibagi duit? Sama siapa? Kagak tahu lu itu berapa duit? Masya Allah, Mpok, iya saya nih. Iya, Mpok apa namanya ya? Saya rasa ingat, Bang. Lah, udah lu lagi Bang Isu. Nggak boleh megang duit ganci. Iya masuk bulu pendek dekil hidup lagi lu ah. Ayo ayo gua. Anu gua diambil tuh. Kasih apa tadi tuh? Lah masing-masing rezekinya, Sun. Berapa duit itu? Gua 50. Iya. Lu 30. Iya, dari empok apa lo kita ucap? Bininya Bang Gojali. Siapa? Bininya. Masya Allah, iya. Itu anaknya Mama Ampang itu. Iya, inget-inget lupa Bang saya. Iya. Iya. Ya kalau gocap lagi mah inget banget. Wah ya. Iya, kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Mudah-mudahan Bang Gojali biar sehat. Amin. Biar banyak milik rezekinya. Amin. Nih, yang hajat juga Bang wajib kita hormatin. Kita doain. Kita doain. Biar berkah selamat. Biar berkah selamat. Panjang umur sekeluarga. Hajatnya biar barokah. Barokah. Iya. Pengantin juga kita doain. Pengantin juga kita doain. Siapa pengantinnya? Gak tahu. Ini lu makin pura-pura nggak kenal. Pengantin gue inget dulu ya. Iya. Pengantinnya yang lelaki anak Abang Iwan. Anak Bang Iwan. Pimpinan Lenong. Topeng ongko, besan ongko, dem Lenong ongko. Ada nyanyian kalau ngantin dari rumah. Ada nyanyiannya. Paling enak orang kawin. Iya terus. Gue banyak besan bawain. Sekarang malam anak Bang Iwan lagi dipestain. Besok malam siapa yang ratain? Yeah. Bener ada nyanyiannya itu Bang. Ya. Bener abang gak tahu bisa nyanyi, mau besok nih tanggal 5 ikut saya. Oh nyanyi. Setor listrik. Mau? Ya, ganci. Siapa? Ya. Jangan pakai tawa kalau mulutnya bau kandang ayam. Orang gua turun tadi. Gua dari sore perut gua sampai pada mules. Ya nahan lapar. Iya. Ya ribut gue makan. Hah? Nih duit lo nih. Gua mah kagak mau megang duit. Emang apa? Takkan pemali. Kenapa emang? Gua bagian bakal lu dah. Hitung-hitung bakal lu tuh. Pimpinan mau kemana tuh? Nih main kan kita di rumah biasanya Bang Iwan. Lenongnya lenong Bang Iwan. Lenong Bang Iwan. Masuk besan. Besan. Keluarga. Keluarga. Jangan dipikirin. Benar. Sama besannya bilangin jangan dibayar. Jangan dibayar lenong. Iya. Jangan pakai dipikirin lenong. Iya pikirin mah tuh tenda. Pikirin mah tenda. Kembang. Kembang. Tukang masak. Tukang masak. Benar. Iya lenong mah lenong rombongan sendiri. Sendiri. Rombongan desa. Benar. Iya yang penting mah nih alat orang. Kan pakai mobil. Pakai mobil. Jauh juga. Lah iya. Iya. Ongkos bensin aja. Berapa duit? Yang namanya sama besan mah. Jangan banyak-banyak. Berapa? 30 juta ya udah. Mata lu. Nulung itu nulung rumah besan. Lah itu mau bukan nulung nyekek. Nafsu lu lihat gue ya. Ih najis. Yalah sekarang aja. Punya bini Bang Gojali. Malam pertama caraba-raba nggak ada kalenan airnya. Lu yang bener aja Bang. Mana ngencing madep ngulon keluarnya ngetan. Lupa buka iketannya. Najis banget dah. Ya elah, tadi kata artis. Ya iya artis sama biar kayak gini kayak bekas. Bu artis. Bekas orang gila. Hebat. Orang gila hebat. Mantap lu, gua nggak sangka yo. Ngapa? Mantap. Ya artis. Jadi orang gila. Lah gua memang dari Bekasi emang nyampe sini mau suruh gila masuk. Ah gua mau ogah. Lah makanya gua mah setiap malam. Ladang gila. Noh lu lihat di rumah keluarga gua. Pada gila semua. Aduh bang, kita mah nyari duit, usaha. Ini gue pegang tetep gitu sampai meriang. Ya kok tua-tua bengis banget. Gue nggak seneng tete kecil begitu. Kalau perempuan mah bang, emang kelemahannya di payudara. Saya mah jangankan dipegang abang, tadi pipis kena daun pisang dia meriang loh. Itunya saya mah namanya wanita insan yang lemah pasrah. Wanita dari mana lu? Lah emang apa? Buset. Gua kira artis ibu kota. Lu belum tahu lu. Enggak tuh setan rawa keluar. Di Jakarta gua di stadion Taman Mini pernah diadu. Nyanyi sama bajai gua pecelentang. Hebat. Bener mantep dulu udah maju. Nyanyi mau minta lagu apa lu sama gua? Ah, lagu apa? Lagu mah banyak, mau lagu dangdut, pop, ada. Bila ku pandang kopi rengginang kue jauh di sana. Lu jangan malu-maluin gua injek mati. Lagu kopi itu. Ngapa lu ngeliatin gua? Malu-maluin lu, ini kan biasanya Iwan. Iya bang, saya mah lagi nyanyi. Nyanyi jangan segala makanan mulu pikiran lu. Kopi dangdut itu lagu kopi dangdut. Nanon kopi kentut kek. Ya enak itu kopi campurin kentut. Lu yang minum. Jangan banyak-banyak, sedikit. Kira-kira lu kalau gua matiin gua dihukum gak ya? Nyok mau. Punya laki orang mikir pisan. Orang mau kerja kayak orang-orang mau usaha. Usaha apa? Usaha setiap hari teh bang janji doang ngomong sama bini. Lah lu apa ngojek? Tenang neng, diem abang mau usaha lagi bisnis. Akar, noh lagi ngukur katanya akar, ngukur. Cair mah belum ya, terima kasih bang. Masya Allah sih, anak abang Iwan makin ngasih. Ya Allah penganten. Siapa namanya? Namanya siapa? Yo. Tanya. Lalu yang ambil duitnya. Ingat-ingat lupa gua namanya. Asal aneh dia ingat-ingat lupa kentut. Emang bener bang. Engkau beda kalau lagi sehari-hari kita lihat mah. Sekarang mah jadi pengantin agak beda. Siapa ya namanya? Aduh malah lupa. Jangan nunjukin ngarep saweran lagi. Setan bener lu malu-maluin gua. Nih lu mau nih? Ih. Nih bakal lu nih. Lah kemarin aja banci disawer dicepek merokok sebungkus. Lah di sono mati. Di sono di mana? Oh di Bekasi. Di Bekasi? Iya. Ada banci? Banci. Disawer dicepek rokok sebungkus samsu. Dikasihin. Kasihin. Terus? Lah mati. Di mana? Bekasi. Ya, itu di Bekasi, sini mah kagak bakal gua dah. Lah gua kapan dapatnya rokok? Lagu mana lagu dangdut yang lagu ngetren sekarang? Apa? Lagu ikan di dalam kobra. Buset empang. Kan empangnya udah habis digusur. Nggak enak gitu mah, tangkapnya susah. Kolam. Tilil. Ya tilil mah udah pada kerendam. Tilil mah ada yang mau semodel lagu koran metan. Bagaimana? Tilil. Anjing bener. Ngeong. Anjing. Ngeong. Itu mah kucing. Lah emang kalau anjing bagaimana? Ok, ok. Ya lu pantas jadi anjing. Oh, kagak mau. Itu lagu Tilil, lagu Kerawang. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Mantap. Tenangkan dulu air. bang. Kan nama gua. Iya yang sama abang kan. Segitu abang kagak ngeliat apa? Iya, yang kata gua nyanyi gini. Di kantong belakang siapa yang ngendol? Set saweran. Keberak orang kerasa. At banci jorok banget ngomongnya jorok lu. Tuh lagu dangdut yang lagi ngetren sekarang. Lagu ikan di dalam kolam. Enak mah bila ingin menangkap ikan begitu. Lah, iya. Di atas piring. Itu gerung mah ngapain ini? Kehujanan kali. Nih, sekarang mah begini bang. Kita ngehibur. Hibur siapa? Nih keluarga besar Bang. Keluarga besar Pak Hajat. Bapak Hajat juga. Bang Gojali juga. Bang Gojali. Beserta bininya. Iya. Iya. Semoga terhibur selalu. Terhibur selalu. Semoga orang sini biar sehat semua. Amin. Kita doain orang sini biar pada berangkat haji semua. Amin. Lah kalau kan bukan semua mah kampung kosong. Iya ya. Kalau berangkat semua mah haji pada kosong kampung. Nyanyi. Lagu mah lagu apa yang lagu sudah? Lagu bagaimana? Ada sama lagu mah. Apa? Lagu Panondari. Yang bagaimana? Wah, belum denger nih bang. Bianci. Apa? Bukannya Apa? Kata dia ke berak, kata bocah. Oh, kok bocah kenal berak? Dikit lagi. Panondari Bapak jahat Cibul Hajat. Bapak Hajat. Dapat Bapak Hajat. Panondari bojong kakang sorangan. Pak Hajat anu mana? Bang Gojali sebut. Bang Gojali anu sayang. Saya punya ucap peribahasa Bang Gojali. Kacang cilik kacang cinok kacang panjang kacang kolong kacang tumpah kacang karena semua jual kacang. Banyak banget. Hai jali beri ngomong Bang Gojali ayat tu ayah. Ayah payun. Pak Hajat panggil. Ari kediwan sing deketan kadiwan sing deketan sing deketan aduh ala iya. Atur nuhun saweranana dari Abang Gondrong. Saya ucapin banyak-banyak terima kasih. Pak Hajat kemana? Abang kameramen. Besok saya pulang ke Bekasi bensin seleter 12.000 kalau 7 tangki udah berapa? Lah kebanyakan ya. Anu bager anu sayang orang kampung dia anu mana? Kampung apa ini bang? Ah, tahu apa? Pak Hajat atau ayah sarang pengantin sarang rombongan desa pimpinan. Pak Hajat mana Pak Hajat? Jangan masalah jiwa. No, pengantin lagi no. Pengantin. Alhamdulillah pengantin. Lu mau pakai ngasih lagi baik ah. Ngasih nggak mau lu, biarin buat gua. Buat gua, lu nggak mau buat gua. Empok jadi enak jadinya. Jadi kagak enak. Iya. Emang bahasanya begitu. Nih kita nih abang kan tahu sendiri. Iya. Iya. Kenapa abang pengangguran bang? Gua saya paham. Tiap hari punya laki udah nerimain. Ini begini, Mama. Udah jangan pakai di mama, telan dia apa sih? Lah keloloran gua setan. Karena kan gua pengangguran, lu juga bantu gua. Saya mah bang ngebantuin aja sama laki mah, malah juga suami di mana-mana saya mah suka selempang. Ngapa? Kadang-kadang suka curiga kalau abang di mana-mana, saya mah doa mah nggak putus-putus bang, doain suami. Gua percaya sama lu. Kadang-kadang kalau abang berangkat juga saya doain, ya Allah, lindungilah suami saya di mana-mana. Kalau lindung gak ada moak ge bagian. Maka gedean itu. Moak itu mah kayak abang. Udah, gua dengar-dengar ini ada lurah paling terkaya. Di mana bang? Daerah mana? Bekasi apa mana? Jadi abang mau kemana? Mau ke sana? Kita ngelamar kerjaan di rumah lurah. Siapa tahu ya kita diterima. Kerja jadi apa? Biarin gua mah tukang kebun, nggak apa-apa, yang penting halal. Jangan jadi tukang kebun bang. Bang apa? Mendingan ya abang usaha ngebeca. Beca mah turunan senang kan. Oh bakal kaya. Turunan senang tukang beca mah. Ya kalau nanjak? Kalau nanjak mah coba belum rasain. Udah. Kerja ngenyek, kerja di sono no. Di mana? Di lapak. Menyonin kaleng mau. Hah? Menyonin kaleng. Iya namanya ditekuk-tekuk. Itu mah ditekuk-tekuk. Menyonin kaleng. Iya ditekuk, digedikin. Itu mah digedikin. Ya apaan sih? Asal ada kaleng di sampahan mulut abang menyon sono no. Iya. Kenapa sih? Ada cucunya bokir. Siapa ya? Merah amat udah kayak orang bule. Emang ini merah semua. Ngomongin siapa? Nih. Bisa aja ngomongin orang. Siapa yang ngomongin orang? Itu barusan di situ. Nih dianya nih mulai-mulain. Bagaimana? Saya duluan. Gimana sih? Ini laki saya. Tadi ngapain? Siapa? Sini. Oh, aduh, teteh gue merar. Tuh kalau teteh, keras dia mah coba ini. Jangan, ini mah asli. Enak aja mencamat comot. Gue baru sepan ono. Masya Allah, Bung Iwan anaknya udah datang lagi bang. Ayang bet lah. Sayur lode, buru-buru sayur lode. Adika minta lagu. Lagu apa? Sayur lode. Ini ibu mau ngapain emangnya? Kalau sayur lode bumbu 12. Bumbu 12? Bumbunya apa aja? Cabai 6, bawang 6. Lah, rasanya apa? Lah hitung aja kan 12. Lah asinnya kagak. Gimana sih? Ini juragan. Ayo, kita sayur lodeh. Siapa? Temenin saya. Jangan apa? Buat Adika. Adika. Remaja, coba dengan lantas tebak. Ambil model-modelnya sayur asem orang Betawi. Mana Adika? Makannya aja berdua, ikannya pepesan gede. Keliwatan dia mau makan sayur lodeh pakai ngegade. Emang apa? Kemarin titik lu gade. Giliran zaman Covid. Giliran gua nonton timnas kagak punya TV. Nonton lo di itu lo di lapangan. Udah lanjut. No, Adika no. Ini yang punya lagu mana ini? Adika, ntar. Lagi mikirin. AA. Bukannya aye Model-modelnya saya semua orang Betawi. Yo. Buat Bang Roy. Makannya ajak berdua, ikannya pepesan pede. Gadek lagi, gadek lagi. Bahaya, ada bocor. Biarin cuma bapak saya. Kenapa? Oh no. No, no matanya no. Biarin. Matanya melokotot. Lagi hiburan sih. Kalau boleh. Emang nggak boleh? Boleh, Mbak. Terusin tuh. Bukannya aye so. Tempat dengar belanda tegar. Ambil model-modelnya saya semua orang Betawi. Yo. Kata saya juga apa? Bapak jadi marah tuh. Bapak lu kayak orang. Lagi. Lah ini bapaknya tanta tonton udah kayak upil. Ana minta lagi ana. Nih. Loh anaknya Pak mula-mulain. Bapak ada yang minta lagi ana. Boleh nggak hiburan? Terusin, nggak ngomel ya? Bukannya aye so. Heran ya, duit kayak air. Tuh, kumpulin. Ayo, oh, pinter maca, bukan cuma lancar tebak. Ambil model-modelnya, sayur asem orang Jakarta. Yo. Bapak lu dulu di rumah sakit anu grogol kali ya? Udah marah lagi. Udah marah lagi, baik. Ini punya darah atas orang ini. Tadi bapak nyuruh. Kata kayak apa, Pak? Pak. Ingat-ingat ah. Gua rasa bapak lu bakal setuk ini kayaknya. Ah, ini susu neng dibejek-bejek ini. Lalu. Emang gaji hati-hati dua. Mau banci goyang. Tua-tua ceriwis. Saryo masuk. Sini toh. Nyebut Karyo Saryo. Saya sung sini sini. Iya. Sini sini. Iya. Cet ayah. Sudah lama kerja sama saya. Ah, baru malam ini doang. Baru malam ini senang sama saya. Ah? Senang. Ya, ada senang, ada kagak. Nyanyi-nyanyi sama anak saya. Ya kan anak yang pengen juragan. Nggak tahu saya lagi pusing. Ya mana saya tahu bapak lagi pusing. Tahu pusing kemari-mari. Enak nyanyi-nyanyi. Emang hiburan, Bang, hiburan. Hiburan. Iya. Kalau orang banyak hiburan awet muda. Nah, itu bapak tahu. Berapa lu ceriwis amat sih? Ini anak saya semata wayang, so. Wayang mana, Pak? Wayang mana, Pak? Wayang gotri apa wayang mana? Wayang Tambun. Anak saya cuma satu-satunya, nggak ada lagi. Iya. Emaknya waktu itu meninggal umur 5 tahun. Wah, anak sial itu. Sembarangan. Lah, dia mati. Udah Bapak jangan emosi wae. Bukan emosi. Sulasi. Jangan marah-marah. Jangan marah-marah. Orang kaya darah pendek. Saryo. Tinggi. Iya. Bukan darah tinggi, darah pendek. Apa Pak? Ini. Ada apa Pak, nambah gaji ya? Panggilin aja. Kamu kan kerja di rumah saya gaji kan 5 juta sebulan. Iya Pak. Saya sangat sayang sekali sama pembantu. Iya. Iyalah. Iya. Kalau kita nggak ada pembantu, siapa lagi yang menolong kita? Lo bener, mau ke rumah bapak jadi kotor nggak ada pembantu. Lah mau kemana itu? Kita harus sayang sama pembantu. Tuh bener, bilangin Pak. Iya, karena semua yang ada alat-alat semua di sini urusan pembantu. Lo bener Pak, iya. Saya kerja rumah bapak rajin, pokoknya nih di dalam aja udah pada bersih. Kompor bersih. Pokoknya gas sama kulkas udah habis bersih. Saya jualin. Iya. Kembang udah beres. Kembang udah beres. Kambing udah dipasok-pasokin kambing. Kambing. Ya, terus bagaimana Pak? Ini begini, karena mengingat saya tidak mempunyai istri, punya anak satu-satunya. Iya. Ya, saya lagi sebetulnya untuk mencari istri kemana baiknya untuk pendapat kamu. Begini, wah. Buset, juragan. Emang kalau jangan sekali-kali dong Wak. Jadi kalau ngomong pelan-pelan nggak Pak? Atau saya jadi saya. Cari kan ada gadis, ada janda, maunya aja dah. Gimana kalau kita ke pasar, kita mau ya, karena kamu juga bapaknya ayah, bapaknya ini baba. Itu namanya orang kaya, tandanya orang kaya. Orang kaya mau ngomong apa ke pantas Bang. Kaya kentut. Ya, kita mau ke pasar ini. Ya udah. Kita mencari hiburan di pasar, kali-kali juga kamu juga mau ulang tahun juga kan kemudian? Iya, makanya mau belanja dulu. Iya. Nah, iya benar. Belanja. Mau ulang tahun kuenya, kue apa? Sekalian kita cari namanya termasuk cuci mata. Iya. Karena mengingat saya sudah menjadi duda lama. Iya Pak, benar. Sekarang. Ambil duit dulu nih. Ambil duit dulu di kulkas. Ambil duit di kulkas. Duit di kulkas batu es kali. Bawa tas. Ambil lah, sama enggak hak ambil. Ya udah, yuk. Berangkat. Ayo. Elda, siapa lagi kalau yang menyayangin kalau belum pembantu? Ya, jalannya. Sebagai guru tempat tinggal. Ya. Iya. Saya punya anak buah bernama Temi, Pian, Ramdhani yang sudah jadi lurah. Iya. Temi, Pian. Iya. Sekarang begini, ya. Coba guru tes dulu punya pendapat bagaimana. Oh, iya. Ah, ya. Cukup, iya. Iya, tapi ya satu lagi, Abang lu silakan. Ya. Biasanya sebulan datang 2 kali, 3 kali. Ini kagak datang-datang. Nah, itu dia. Sekarang kita cari. Gimana Bang Guru? Ya, kita cari Ramdhani sampai ketemu. Iya. Iya. Ya, ayo. Gimana Bang Guru? Sekarang. Iya. Hujan lagi jalan-jalan. Alang hujan. Pawang hujan nggak kehabisan toko jinggo kali. Sedap dah hujannya. Selesai jam 3 ya? Ya, enggak, bentar lagi. Bocor. Hah? Ini ujungnya. Bocor ya? Saudara, mau kemana tujuan? Mau ke pasar? Apa yang dibawa? Oh, uang. Begini, lu pada mikir. Berhubung di pasar banyak orang jahat, saya kasihan saudara sendiri. Oh, mendingan saya amanin, saudara ikutin dari belakang saya. Ya. Saudara, bukan maaf saya menyegah kemauan kamu. Siapa tahu air bening berbuaya. Saudara, jangan pandang orang mentang-mentang baju hitam kalau ketiga lalu pikiran jelek. Nah. Saya selamatin saudara arah. Tadi saya katakan, saya tidak percaya dengan begitu saja. Namanya di pasar kita kenal pun baru ini. Betul. Yang saya katakan ini tadi siapa tahu air bening berbuaya, sekalian ente juga. Hai sobat, sekarang saya sadar sekali lagi, ya. Kasih apa tidak para saudara? Oh, sudah jelas-jelas mengamankan. Saudara, saudara mau kemana dan dari mana? Saya dalam perjalanan. Saudara jangan ikut campur. Kalau mau lewat, lewat aja. Bukan ikut campur. Gua baik-baik pada lu tadi. Apa lu ngadu ngomongan gua? Kalian kehilangan sabaran gua, lu tahu? Jadi bagaimana ya? Tunggu di belakang. Sobat, saya mau tanya. Siapa saudara sobat? Saya ini dalam perjalanan. Betul? Oh, lagi perjalanan. Tiba-tiba melihat saya begitu ingat sobat. Jangan ikut campur, saya punya urusan. Bukan ikut campur. Apabila ada orang yang melemah, apa salahnya kita tahu? Sekarang saya tanya, saudara bukan? Bukan. Teman bukan? Bukan. Orang lain? Iya. Ngapain ikut campur? Itulah lah, memang kewajiban saya membela yang benar. Oh, tadi pahlawan, pembela, betul. Sekarang saya tanya sekali lagi, siapa saudara punya nama? Kaisar. Oh. Saya mau tanya balik. Betul? Saudara dari mana? Oh, mau tanya balik. Perlu tahu? Ya. Yang daerah pasar ada kawasan saya, di Gopar orangnya. Oh, rombongan si Gopar. Betul. Saudara mau tahu perjalanan saya sangat panjang sekali. Betul. Dalam hal ini saya akan menuju rumahnya Pak Lurah. Lurah siapa? Ramdan. Hei, jangan lu sebut nama Ramdan. Ya. Ada apa dengan Ramdan? Saya balik tanya, saudara begitu kaget mendengar nama Ramdan. Jelas. Ada apa kan? Hei, Ramdhani itu dulunya bekas pimpinan gua, lu tahu? Ya. Karena gua bekas anak buahnya ditinggal begitu aja. Sekarang gua tanya sama lu, ada apa lu dengan Ramdhani? Oh, saudara mau tahu? Ramdhani adalah menyimpan kotak daripada kotak wasiat yang dulu diserahkan. Jadi tahu. Oh, jadi Ramdhani berangkatnya lurah, dia orang jangan-jangan. Kotak hitam ya. Hei, sobat, apa hubungannya dengan kotak hitam? Justru saya balik nanya. Jangan-jangan saudara yang menyimpan kotak hitam. Kalau saya nggak kasih tahu salah kotak hitam, bagaimana? Pasti ada mas saudara pasti. Hah? Hei, lebih baik lu mundur. Jangan menghalangi perbuatan gua. Buat apa saya mundur? Perjalanan saya sangat panjang sekali menuju rumah Ramdhani. Oh, jadi kalau saudara menjadi penghalangnya, saya nggak pikir-pikir lagi. Tahu? Kalau lo mau lewat, lewat. Tapi kalau nggak lewat, urusannya bukan. Yeah. Pagi-pagi mendingan dagang kopi. Cuma ini anak belum bangun, yang namanya orang tua mau dagang kopi juga. Nah, hey, ih, anak sih bener-bener becek banget ya. Iya, ya, maklum lah tadi siang hujan, jam 3 hujan wajar becek juga. Habis banjir kayaknya nih. Nih, lu gimana sih? Nah, kita dagang kopi pagi-pagi orang mau gimana kek? Nah, tadi kan udah disiapin air panasnya. Udah disiapin juga air panas dong, kopinya kagak ada. Ntar kalau ada yang beli kopi gimana? Tadi itu udah ke pasar, karena hujan. Jadi seadanya aja nih kita dagang aja deh. Seadanya aja mau gimana? Kita dagang seadanya aja nih. Habis mau beli kopinya belum sempet, nunggu hujan reda. Ya udah kalau gitu mah kita tunggu aja, siapa tahu ada yang datang ya. Iya, dagang kopi. Ya kalau ada yang datang kita begini mah nih. Tuh, rezeki mah siapa tahu. Kopi dulu dah. Nah itu apa nih? Ampun. Tuh, Mbak. Hah? Nah itu siapa? Kali ada kopi tuh. Kopinya mana? Yalah, kopinya tuh seduhin. Iya. Bang, waduh, ini rezeki nomplok nih. Nah, tukang kopi lihat tuh. Termos, gelas sama kopi udah pasti tukang kopi. Kasih kopinya aja dah. Ya. Iya. Masak lagi air. Udah matang. No, Bang Pajar udah ngopi belum no, Neng? No, Bang Pajar sediain kopi no. Bayarnya deh mah gedean dikit. Gimana Bang? Kopi? Mau yang pahit? Enak nggak? Mantep nggak? Mantep nggak? Mau yang pahit apa mau yang manis? Oh. Ada. Maunya goyang apa? Nih, gue mau nanya udah berapa gelas nih pada minum? Udah habis 2, yang 1 belum dibikinin, belum minta. Mau susu apa mau yang pahit? Jadi baru dibikinin 2 nih, udah diminum nih. Nah, sekarang coba. Baru 2. Astagfirullah. Bang, ini dagangan saya Bang. Boro-boro abang mau bayar, saya dulu dagangan ditendang-tendang. Abang kan itu abang yang belum minta. Masya Allah. Ini kita. Abang mau minta kopinya yang manis apa yang pahit? Hah? Oh, abang mau yang manis apa mau yang pahit? Udah, lu lagi genit lagi. Bukan ditagih duitnya malah lu ya lah genit bener. Bang. Iya. Mbak, hati-hati Mbak. Ya tahu, abang datang ke sini ngopi. Betul tuh pengen ngopi. Ya kalau ngopi mah bayar Bang, walaupun 2 gelas juga. Kalau gua nggak mau bayar apa? Kalau seandainya kata abang nggak mau bayar, aku rugi saya Bang. Sebaliknya lu yang bayar ke gua, lu tahu? Lah, sama semua juga boleh belanja. Kalau seandainya kata Bang, waduh. Ya pokoknya begini aja deh Bang, saya mah biar bagaimana juga minta bayaran aja deh Bang. Gua nggak mau bayar, mau apa lu? Duh, nih kadang-kadang sih orang mah lihat-lihat dulu. Tapi terus terang aja kalau seandainya kata kita nggak dibayar, kita rugi. Udah kita minta aja, pokoknya biar bagaimana juga dagangan kita harus untung. Ya abang cuma ada 2, cuma 55.000, 2. Oh, lu minta bayaran? Minta bayaran? Hah? Lu minta bayaran kopi? Iya, kalau seandainya kata nggak dibayar, masa nggak ada lagi. Berapa duit? Modalnya? Kalau 2 sama goyangan tadi kan saya lihat tuh di belakang yang pakai goyangan 55 dah, 55. Oh iya, dia lu minta bayaran. Tuh dibayar kan? Iya. Hadirin. Siapa lu punya nama padepokan lu? Ini yang punya padepokan, guru. Guru apa? Rambo. Namanya, keguruan apa? Ya, keguruan. Hei! Hei! Apa? Hei! lu. Hai, lu kalau pengen tahu ini perguruan monyet hitam. Ya. Perguruan kebetulan gue cari perguruan monyet hitam. Betul. Lu. Ya. Jauh dari rumah. Kalau ngomong jangan juga sembarangan. Belum pernah makan bayangnya banyak ya. Perguruan monyet hitam. Lu gak tahu siapa berada. Emang lu siapa? Ini Gopar yang disebut. Oh Gopar, jangan takut. Bukan. Lebih baik lu tutup perguruan. Hadirin. Hadirin apa hadirin? Sekali lagi, gua katakan kalau kena gua tutup perguruan. Oh, tidak bisa. Tidak bisa. Enak aja. Oh, jadi lu minta langkain mayat lu. Tetap lu tahanin atas perguruan lu. Ini gurunya diem aja. Mau apa? Hah? Mau tanya guru? Gua udah katakan. Ya. Perguruan lu tutup padepokan lu. Kagak bisa. Lu udah ada padepokan lu. Jadi lu kagak mau tutup juga. Betul. Bangsat. Ya. Pukul lagi lu. Oh, silakan musik, ring. Ring. Udah lama Bang. Ring. Udah lama Bang. Bang berantem sama gua takut monyet. Emang monyet ya? Udah lama nggak ketemu, nggak tahu gua ketemu sama lu. Pukul ya, Bang. Iya. Masih ada aja MC. MC. Mana dia? Mana monyet hitam? Kabur. Monyet hitam udah berangusannya monyet hitam. Ini orang gua perhatiin dari setadi lu. Kayaknya bikin kacau di wilayah gua, di wilayah abang gua. Lu siapa itu campur? Kalau lu pengen tahu, gua adanya si Ramdhani, emang kebetulan lagi nyari orang gua. Yang mana abang gua dibunuh sama orang seperti kayak bapak besar lu. Gini. Set. Mau dikata gua sih mah aja gede-gede. Jadi lu adanya si Ramdhani. Tapi kalau gua lihat ciri-cirinya, yang pakai kalung tengkorak itu adalah lo. Yang satu palanya botak. Botak. Sini lo. Botak. Kunyuk. Sini lo. Sekarang gua katakan sama lo. Apa benar lo yang ngebunuh abang gua, si Lurah Ramdhani? Kalau kata gua iya mah. Oh, berarti benar lo yang bunuh abang gua. Lu jangan emosi dulu. Lah, itu soalnya kita jelasin. Emang benar, gua orang yang ngebunuh abang lu. Oh, berarti lu yang benar yang ngebunuh abang gua. Lu tahu nyawa di bawah nyawa ini hari malaikat maut cepat, tapi gua ini. Si Gopar lu boleh kalahin. Hadirin. Nih, bebangusan gua nih lu boleh kalahin. Benar lu yang bunuh abang gua. Ini waktu bukan malaikat maut yang cabut nyawa lu, tapi gua. Lanjangin, kebagi ini. Lanjangin, kebagi. Ren, wakil itu Ren, wakil. Berani-beraniin lu ngebunuh. Gua jadi apa lu? Hei! Wakil, wakil. Wakil Putra Bani. Mau ngapain? Mendingin gue lah sekarang, ayo. Daripada gue mati di sini, ayo. Ikut gua. Kantor polisi. Mana? Ayo. Kantor polisi. Udah. Baik, sampai di sini cerita pembunuhan Lurah Madani atau pendekar monyet putih. Kita ikuti tentunya. Kesempatan sampai.